Федора Егоровна оҕуруота силигилии үүнэн турар. Күннэтэ илиитин араарбакка көрөрө-истэрэ харахха быраҕыллар. Киһи сиир сүрүн оҕуруот аһа барыта баар. Сиэн оҕолорго анаан үүнэриллибит дьэдьэн аһын тохтоло суох кута турар. Оҕолор дьаарбайа кэллилэр эрэ, биир бастакынан дьэдьэннэрин итигэстээн сииллэр. Хаппыыстабытын сиэбиппит ыраатта, хортуоскабытын эмиэ от ыйын 23-үттэн сиэбиппит уонна тугуй моркуоппутун эмиэ сиэбиппит. Огурсубутун оттон быйыл иккитэ тууһаатым уонна икки ыалынан сии сылдьабыт. Кабачокпун буоллаҕына иккитэ компот оҥордум уонна биирдэ барыанньа оҥордум. Өссө мантан күһүн оттон ситтэхтэринэ дьэ салаат иҥин оҥоруохтаахпын. Былырыын сүүстэн тахса помидору олордубут буоллаҕына, быйыл биэһинчэни олортум диэн өссө мыынар. Үйэтин-сааһын тухары үлэни өрө туппут Федора Егоровна дьарыга үлэтэ суох табыллыбаппын диир. Ол эрэн манна барытыгар күн ахсын уу кутуу, буорун көбүтүү, көрүү-истии, аҕыс уонун ааспыт киһиэхэ үгүс сыраны эрэйэрэ биллэр. Оҕуруоппар таҕыстахпына киэһэ тоҕуска, аҕыс аҥаарга дылы сылдьабын. Төрүт онтон киириэхпин төрүт баҕарбаппын. Арай көрдөөх аайы наһаа үчүгэй. Тула эргийэ сылдьан өттүк батанан көрөбүн. Ол миэхэ наһаа астык. Дуоһуйууну ылабын олох оҕуруокка сырыттахпына. Дьэ эһиил бу кэминэн буоллаҕына баҕар эмиэ оҕуруот олордуохпут. Биһи буоллаҕына хайыыбыт Кыһын хаппыыстаны, моркуобу кырбаан тоҥорон биһэбит. Уонна сүбүөкүлэни эмиэ салаат курдук кырбаан баран тоҥоробут. Уонна ону салаат курдук сиибит. Онтон биһиги макароннайы төрүт сиэбэппит. Биирдэ эмит аҕыннахпытына лапса сиибит кутан уонна наар оҕуруот аһын кутан сиибит. Хокуой буоллун, Туох буоллун хортуоппуй, хаппыыста, сүбүөкүлэ оннук сиибит уонна салааты кыайа оҥоробун. Ото ол иһин иһин баччааҥҥа да ыһырыттахпыт буолуо. Ол биһи дьоннорбут эрэйдээхтэр буоллар манныгы уох бөҕө буоллаҕа дии. Ол иһин ото эрдэ бараахтаабыттара буолуо дии саныыбын. Уонна киһиэхэ Били ийэм эрэйдээх этэр этэ киһи кыратык хамсаннаҕына хайаан даҕаны физическэй үлэ, үлэ хайаан даҕаны киһиэхэ баар буолуохтаах диэн. Ол иһин быһыылаах олох үлэни үлэтэ суох хатаммаппыт биһи. Федора Егоровна мантан күһүн үлэтэ өссө элбэх. Сыл тахсар, өссө оҕолоругар, сиэннэригэр бэрсэр иҥэмтэлээх, минньигэс аһын хаһааныы турдаҕа. Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.